Pininili nali tomafan Assam Swanirbhar Naari laso scheme APHUTHAK si ingthethinis tami laso video lo nali tomfan nang than pon ikpo lapen laso scheme pen ko PPL silongi ma lapen koson si ka apply ning ma lapen ko ma tum si kiloi ma laso scheme bangke labangke nali tom laso video arlo si thek bon long ikpo lapen aprang sini limen laki Avinas Teron lapen non kilang bom nang litum labangke Karbi 2.0 YouTube channel lapen LABANGSO channel longjong si kumane abang pu abang phi nang kahomri milang pele nalitum kachingon pen subscribe ikon lapen adung het belar janda doi da kanalitum berpon igdanon lalo pele monon fit nili kapre ka son a video le upload stame nalitum kachini da praing mate kilanglong da praing aphan lo tangte pader depin pen chithan polonang la Swanirbhar Naari laso scheme APHUTHAK le lasinali tum ta video keceng pen kijut an lang igon lalo pulti nali tum detail salam bange chini ikpo tangte chithan ponlonang lapenali tum the screen along thek molang po ni lila APHUTHAK sanali tum phan nang than ikpo pulo lapen scheme ame nali tum dak thek ponang po arjana long Assam Swanirbhar Naari scheme 2022 da bangke pina ana bang fa bang pitum chini ikpo mate arjulong ikpo ta hailos tamini lila so video lo nali tumhan ingthethini labangso scheme alam bang nili dak nang than poni pusi nila so video ta nang wan pik lo ta si than pon nang la penali tumta video kecheng ben kijut an kilaing phans le nali tumta bor I go la pen dak tok iglo da Assam Swanirbhar Naari scheme was introduced on July 19, 2022. Mate July pachukadam tang July chiklo 19, 2022 arni si kelon spon lo mate paklang pon lo so scheme bangke kapiklang pon abang phu bangke lake ke hai Himanto Biswa Sharma lo lapela so scheme especially la bangke la handloom mate therang kithak atum phansi panong pil so scheme lapen da kitok pina ando la si langpon lonang ko PPC da kitok ma koson se kai planning mala ta chithan pon lonang la so video lo lapen dak pina an kitok do stamini li la an bang ke nali tum phan ni li dak nang than pon lo lapen scheme amen bana kado ka weta chini la non het ni li putula Assam Swanirbhar Naari scheme 2022 lapen launched by the KIC CM Himanto Biswa Sharma pen lo lapen the beneficiaries bang kelongi bang kela bang women of Assam state of women mate also pimartum sidak long equal scheme bang ke lapen state bang la lapen starting that of the application form labang no anta announce nelang command to penone ke chengi labang stame scheme bang ke launch pon elo mate paklang pon ke elo stame ke apply ninga date bang dak tok pon pila lapen web portal bang kanali tum umri dam iktame swanirbhar.assam.gov.in so website long dampen lapen nason thak sidak penang an dak tok do lasini libang lamin min point bang nang than pon ikpo lapen nani tumla thek longi tutor long ta la ke hai la Himanto Biswa Sharma kaning jalam bang nali tum dak lang pon igo lapen news tong ta pena an nali tum thek pon long pota hai po lapen benefit mate alli bang ko PPC kilongi mala bang dak chithan pon na asap so thek pen lang pon na this scheme is an initiative of the handloom and textile department so its benefit are also very rich such as this scheme will be financially help to the indigenous farmers lapen la terang kithak latum phandak asap so da kira pon pola pen there will be point number 2 lo labanga there will be an online portal of the government can sell handloom products there lapen government atum la nangli tum kithak pindeng appear istame alang li government tum si nampon po mate alang li tum si jor ikpo lapen dakitok adu ulang lapen there will be no the son pinaan kitok do dak nali tum lang pon ingon dak thegloi stamini lila anbang dak than pon ik det pola pen
dak eligibility lang download portal lalo lapen documents kinang so documents pang dak chethan polana harmu bang nang litum kithaga pindeng peri non bang market hai hui long jor nang nelo nang litum na so website along na batang si jong si registration no pulte nang litum along peri stame nang tumpo la government ahin pen la pen nang litum ape choi stame nam pe choi manela kithaga pindeng sumpo dho pini pen chenglok la pen kapre ka son kithaga harmu do an bangke alang litum nam pon ikpo jelo son la penali tum stame website long stame online pen stame jor ikmelo la so website long dampen jelo so scheme la pen dorde fofe an la government hin pen rapo sida kitok bang tok la pen necessary documents for the Assam Swanirbhar Naari scheme are ID or Aadhaar proof of the applicant like apply duni abang phi la so ID proof donang po example voter ID lapen Aadhaar card lahai hui bang donang po lapen proof that will be answered that applicant resident in state of Assam lapen Assam arlo si kidu pu bang so proof a certificate bang ta nangi lapen registration process manali tum aprang si website long dam igna po la website nali tum thek longin la son website nali tum dag la screen along thek pon long ikpo dak thek long ya son thal la pen dak theklong pula so website long dam det pen nang litum ang theng no theklong e register pu theklong la so din nang litum ber nang po after clicking register and new registration form will be appear before you la pen registration form dak nang litum atheng no na chiklang ikpo la pen you must provide your name la pen mobile number la hui nang litum amen mobile number voter ID lapen email address father name date of birth gender caste caste certificate lahai caste lahai select nang ponang litum lapen zip code bang kanang litum tokdon ik nang po mate pidun ik nang product nang litum la example thekloi register long birthday final litum dang nang litum amen lapen da Aadhaar number lapen voter ID number lapen mobile number lapen email address lapen father kalte husband namen tokdon nang po lapen date of birth lapen gender hai hui nang litum tokdon ignang po mate fill up ignang po lapen then you must choose the whether you have physical disability clicking the radio bottom yes no dak do disability jong sipine kiso hai hui do pula nang tem yes no la bang pidan nang po lapen then you must select annual income ai hui dak pen select ponang po lapen village do lapen penang an nalitum la username password la hai hui nalitum dak pen fill up ponang po lapen kai apply process bang monili nang litum han especially la so video bonai pe nang litum comment nong nang pigon kai apply process ta paklang tha pe nang litum comment nong pigo comment nong jong si penang an comment tok bang do pli nili la so video puthak ko mo next video long nili selam tupo lapen Assam Swanirbhar Naari login process ba nang litum na sona login process nang litum matheng no dak login process bang nason nang klang po nang litum da registration date la son login process nang klang po nang litum email ID la pen nang litum da kibitang password la pen role ba nang litum da pen select po nang po la pen captcha la nang litum theklang la so captcha bang la captcha code pula so dim ber ignang po la lo nang litum sign in mate login me po la pen report hai hui nang litum dak chegi pulte dak ta piklang pon ik thaira la son thak screen long nang litum arjan achiklang ikpo report long berlo pulote ko anabang abang phitum sike apply man nang litum dak thek monang pola pen ka anabang phu sorry dia thala pen abang phitum man sida ka accept mala ta dak piklang pon ikpo la pen ka anabang phitum man sida pending mala ta nang litum dak thek ponong pola son thak lo la pen ko anabang phitum man sida reject mala ta nang litum thek monong po jolo son lo lapen payment pending lapen payment don lai hina tum la report long mase theklong et po jola an chalo la so puthak bangke lapen especially jong sinali tum ka apply process tan ding pulte nili la so video puthak kan nili se mar ek pola sinali tum la son sona video kilang long bom ya fanang litum la Karbi 2.0 YouTube channel bange ka chinghon pen subscribe igon lapen adung het bela jan thodi dakana litum berpon igdian don asipinia video long bange la sanin Swanirbhar Naari jela so puthak banali tum ingthe thini mate ing sonsoni stamina litum thek ikpo chini pup sning thelo lapen nang litum video kan ma share on share ikon lapen
like lahai hui banali tumting ni pin pen pi gon lasi mo next update matem next video long lai chitong tunang lasi pin ya video long bang asing ton jong jedat po do me thakmai kadu ka Karbi 2.0 YouTube channel kilang rado on fans tame ni lehen pen kardom.